Hrơi anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih, črăn 1, glông 40 truh pơ 45. Sa čô djơ̆ phung nao pơ Yêsu Khua, kwưh Ñu hăng tŏ tơŭt, laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih kiăng, Ih dưi pơagaih kâo. Yêsu Khua pap ñai, črô tơngan tĕk djơ̆ pô anŭn hăng laĭ kơ ñu: Kâo kiăng, jing agaih bĕ. Lơ̆m anŭn mơtam, anŏ djơ̆ phung tlaih mơ̆ng ñu, hăng ñu jing agaih yơh. Hiăp kơhah kơ pô anŭn, Yêsu Khua pơđuaĭ ñu mơtam hăng laĭ: Lăng hŏ, anăm laĭ hơgơt hơgơt kơ hlơi ôh, samơ̆ nao pơƀuh bĕ kơ pô hơduah, yua kơ agaih laih, pơyơr bĕ dŭm gơnam kar Môsê pơtăn, pioh ngă gơ̆ng kơ gơñu. Samơ̆ laih tơbiă, ñu pơphŭn pơhmư̆ hing hăng pơlar tui bruă anŭn, tơl Yêsu Khua ƀu dưi mŭt rơđah rơđông amăng kơđông ôh, samơ̆ Ñu dŏ gah rơngiao. Ƀơi anih hung kơdông hăng mơ̆ng djŏp anih arăng tơkê nao pơ Ñu.